Ja, nu er vi klar til anden halvleg. Morten Henriksen, de første 30 minutter, de blev til 17-14. Hvad er din evaluering af jeres indsats i første halvleg? Åh, men langt hen ad vejen er vi fint tilfreds. Jeg synes, sådan lige i defensiven, der kan vi godt tackle lidt mere igennem, og vi kan også godt være lidt skarpere i, hvordan vi skal bakke op. Så vi skal prøve at være lidt gode til at finde en god højde. Der er mange gode aktioner fra Grønland, som vi ikke bare kan stå mand-mand på, og vi bliver nødt til at have nogle bedre opbakninger på. Så det er en af vores fokuspunkter. Okay, hvad er det for nogle ting, I skal forbedre i anden halvleg? Jamen, det er primært den her defensiv, hvor jeg håber, jeg synes, 17 mål, det er vi godt tilfreds med at have scoret. Så kan vi flytte lidt i vores forsvar, så tror jeg, det ser fint ud. Okay, men hvad for nogle åbninger vil I arbejde med i anden halvleg? Nu har I set, hvordan det går. Ja, ja, men jeg synes måske, at vi har kørt lidt for meget på en af de gode spillere, der spiller i den danske liga, Aku, og nu prøver vi at lægge presset en lille smule anderledes og se, om vi kan få isoleret lidt og skabt nogle store rum inde omkring venstre forsvarstreer. Det bliver sjovt at se, om det kan lykkes. Og det er en umiddelbar vurdering af jeres modstandere i dag? De gør det godt, og der er god fight og god intensitet, og godt bakket op af en fantastisk hal her, så dyb respekt for det, og der skal jo ikke meget til, så er kampen helt lige igen. Tak skal du have. Kalaallit sungiusaasuata qummukarnissaa utaqqinerani tassa Danmarki sungiusaasua Morten Henriksen naligiissilaarparput. Minutsit 30 siulliit ingerlaneranni. Ingerlanerup annersaa naammagisimaarpaa assersuinermili pitsaanerusariaqarlutik oqaatigivaa målit 17-it minutsit 30 siulliit naammagisimaarpai aammali kalaallit sukataarluarnermata aamma unammisatik nersualaarlugit. Og Niels Møller, I har 14 mål i første halvleg. Modstanderen fik 17 ind. Hvad er din umiddelbare vurdering af første halvleg? Jamen, jeg er meget tilfreds. Vi spiller mod et fantastisk hurtigt dansk hold, som har mange dygtige spillere. Og jeg synes, at vi kæmper, og vi kommer tilbage efter en lidt svær start, hvor vi brænder mange oplagte. Det er det, der gør, at vi er tre mål efter. Det store spørgsmål er nu, om vi har kræfter på nøglespillerne til at hænge fast. Det får vi se. Ingi, tag lige startopstillingen. Det får vi se. Det må vi se. Vi kan jo ikke bruge Minik Dahl Høegh i dag, så der bliver trukket på få spillere. Men lad os se, om gejsten og det gode publikum her kan hjælpe os. Men vi vil prøve at fortsætte den stil, vi har nu i hvert fald. Hvad for nogle justeringer har I snakket om her i pausen? Ja, men vi har snakket om at prøve at få mere forsvar på deres stregspillere, som meget ofte vinder kampene mod vores spillere. Og der vil vi gerne se, at vores forsvarsspillere tidligere i forløbet går ind og tackler og får stregspillerne løftet op, så de ikke bare kan spille den ind til ham. Og så har vi snakket om at komme lidt mere i kontra. Vi synes ikke, at danskerne løber så hurtigt hjem, så vi vil prøve at se, om vi kan få nogle redninger og så komme i kontra noget mere. Det er en mulighed for os for at vinde kampen. Men I kommer tæt på Danmark flere gange i løbet af kampen. De kommer hele tiden op på fire måls føring igen. Hvad er det, der gør, at det trækker fra hele tiden? Ja, nu er det tre mål jo, så det går fremad. Men det er jo et hold, der skal til verdensmesterskaberne om 4 uger, så de har jo trænet hele foråret. Nogle af vores spillere har jo været skadet, og nogle af spillerne har holdt pause efter noget GM, efter skader. Så det er nok det, der er årsagen. Vi møder et hold med mange unge talenter fra den danske håndboldliga og første division. Så vi må også erkende, at vi er under en god kamp med god træning, men vi er også under pres. Fortsat god kamp. Tak. Naaqasut sungiusaasuata oqarneratut qanilliallaqqissinnaanera tassami uku eqqarsartut ilai pingaarutillit imatut anerpiarnikuunnginnamik qanoq silaanneqartigissanersut immikkoortup aappaani. Tassami 100 kilo pallillugu oqimaassusillit minutsit 30 siulliit unitseqattaarnerat periarfissarsitinnaveersaarnerat Soorunami nukipparujussuarnik kapiiffiusimassaaq. Suu, aammalu saassussinermi taamatut periarfissanik pissarsiniarnermi aamma. Taamatut aamma nukipparujussuit aamma atoqqittaarnikuullugit. Kisianni soorlu oqarneratut tassa ajunngitsorujussuarmik arsarput aallaqqaataani kinguaqqaraluarlutik qujanartumik annikitsisippaat taanna qallunaat siuarnerat aallaqqaammut. Malinnaalluartorujussuutsipput maannamut taamaallaat tassa taanna soorlu kontrat iluatsissinnaanerat målinik akigitsunik nukipparujussuarnik atuiffiunngitsunik pissarsisinnaanerat apeqqutaasorujussuussaaq mumereernermi. Minutsit 30 kingulliit maannakkut aallartinneranni Miki A. Heilmann nummer 10 Kiatsili qeqqani agguaassutut inissisimatinneqarpoq. Arsaq Angutimmarik Kreutzmannip assaanut nippusimavallaaluatsiarami taamaattumik tunniusseriarnani aatsaannguaq iluatsinngitsoorpaa. Massakkut takusinnaavarput Lars Ole Lyberth forsvarimi anisarpoq taava Miki Tuku bakkimut assersuilluni isertarluni. Qaninneruami taanna ungasikkami illuatungaaninngaanniit aniartortoqassaguni. Frank Mikkelsenip naatsorsoreersimavaa suatungaanut iserterialerneraa. Miki Heilmann isertitsivoq, taavalu aamma qallunaat nunatta unammisartut Christian Øndelai minutsini marlunni anisinneqarluni. Miki Heilmannip uani unamminermi isertitaasa sisamaat. Sukkasoorujussuarmik taamatut Miki saassusseriataarnini iluatsippaa, unitseriaraluaramiuk qallunaap ataatsip akutaani arpannera, akutaani qujanartumik ingerlaannaq Mikimut tunniukkamiuk taamaalilluni iluatsippoq. Målmandi anisikkallarlugu maannakkut qallunaat isersimasui tamarmik saassussinermi atorneqarput. Arsaq annaariataassappassuk ukkumaffiginiartariaqassavaat ungasianiit arlaat isertitseriarsinnaammat. Maannali arsartumik ataatsimik ikinnerugaluarlutik isertitseqqipput. Lasse Møller isertitsisoralugu uani takussagut kalaallit qanoq ammariaaseqassanersut taamatut amerlanerunerminni saassussinermi. Angutimmarik Kreutzmann. Nunamik allamik unammisartumik peqataannginnermini malunnartumik maqaasineqarnikuusoq. Ullumikkut ajunngivissumik arsarpoq. Suu, appakaallualaarikkami. Qallunaat ikinnerunerani akornanni ungasinneq taanna atorluarpaa. Målinik kiassutaasoq. Ataasiinnanngorsinnaasuupput qanoq timersortarfik nippatsigissagaluarpa. Taamaappoq suli. Miki Tuku assorsuaq assersuilluarpoq. Lasse Møller isertitseqqippoq. Rune Lars Olsen, uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat, målit nikiassutaasut marlunngoqqipput. Tassa taakku qallunaat assersuisuisa. Mumereernermi målit kuuttuusiinnalerput. Suu, qallunaat inissinnginnerani taamatut atorluaqattaarsinnaagunikku målerpaalunnik akikitsunik pissarsisinnaapput. Qallunaallu arsartui tamarmiuleqqipput. Aana iluatsippara. Tunnerlukkami. Suu, Christian Endelai tunnermini katinigut annerpasimmat. Tacklernerani. Balanceerutsikkunarami uani takusinnaavarput. Aammalu Akutaani Kreutzmann utoqqatserfigereerpaa. Annertartut kuaviuk aamma ingerlatiinnavik. Timersortartorpalaartumik iliuuseqarluni arsarnerup unitsikkallarnissaa dommerili Assersuutigalugu. Tassa. Tak for sidst, så pasippilaarpoq. Sakkortungaatsiartorsuarmik assersuisarneq. Ukulaanni Kreutzmannip sungiusimassuarpaa håndboldligami unammisartuugami. Aatsaat taama sakkortutigisumik pineqalinngilaq. Oqarsinnaavoq ulluinnarsiutigiva. Uani saassussinermi strafferlutik isertitseriartussaassagunaraluarput. Takunerliorsimanngikkukku titarneq qaangerlugu aajuna August Kreutzmann qaangigami. Taanna naamik titarneq qaangiga illersuinermaguna. Aamma straffertugaluarnermut. Arpanaasukkasuumik siumut saassussipput. Isumaqatigivallaanngikkaluarpaa akutaanerup taanna. Aap. Qaffaatsinnaan takusinnaavarput qanoq. Takusinnaavarput aamma. Qanoq. Maqqalaarunarami suu. Suu. Kisianni tigummineqangaatsiaraluarlutik. Arsaq ingerlateqqinnissaa qanoq piareersimaffigitiginaraa taama uani takuarput. Frank Mikkelsen ataasiarluni straffemik annaassereerpoq. Ajunngitsumik aallaraluarpoq aamma klubbeqatigigamiuk Lasse Møller immaqa nalunngereeramiuk sukkut iserteriartaraa. Suu. Lasse Møller 1 meter 99-iugami. Måli sannerutaat ataatilaannguarlugu attoqqissagunarpaami. Sakkortungaatsiartorsuarmik isertippaa. Miki Tuuku stregimut isertinneqarsimavoq Nunatta Lars taarserlugu. Tuulua tigungajukkunaraluarpaa. Tigorujussuanngikkuni. Lars Ole Lyberthip titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu tummarsimannguatsiarami. Sakkortulaamissukasiuvoq. Christian Endeley. Paarlaannermini kingusinaartuulaaramik saassusseqataanikoq aniartornermini. Taamatut qallunaat takugamikku, suli utinngitsut atorluapallakkamikku. Målit nikingassutaasut marluinnanngoraluaramik tassa sisamaalertupput. Iluatsingajavikkaluarpaa Kutaani Kreutzmannip. Frank Mikkelsen assiillualaavissorpoq. Kutaani Kreutzmann maannakkut qasuersaartikkallarlugu Gustav Ostermann Møller isertinneqarpoq. Appakaanniaqattaarnerminni nukittaalukasiit Kutaanerup aamma atoramiit anersaartulaarnissani pisariaqartissimassavaa. Suu. Aamma taanna iluatsillugu. Aatsaaginnaq angutimmarup aportaasutut napilerneqarnera kalaallit sungiusaasuisa isumaqatigiinngitsorujussuugaluarpaat. Uani assersuinermi. Aajuna. Suu, aamma titarneq ilumut qaangeqqannginnamiuk. Suu, corneri ilumoorneqartariaqarpoq. Suu. Straffeqqilerpoq qallunaat Aqqalu Ingemann. Feltip iluani aatsaannguaq assersuigami målerialersumik. Amernermi minutsit arfineq-pingasut ingerlareersut. Malunnarpoq, malunnarpoq uku aamma dommeriusut misilittagartuukasiusut suaartarfigineqangaatsiaraluarlutik. Sunnerniarneqaraluarlutillu soqutiginngivippaat nilliasut. Taamaappoq. Aatsaat suaartarfigitilersimanngillat. Taamaappasippoq. Ilumut. Minutsini marlunni anisitaasussanngorpoq Christian Endeley. Gustav Ostermann Nielsenimut ajammagu. Tunniusimalluarlugu aamma nikuereermat aatsaat minutsit marluk saqqummiuppai. Aajuna. Arriillisinnerani takuarput qanoq pinera. Massakkut dommerimi arriillisinnerani takuvugut. Taamaappoq. Tassa kalaallit uku målit tallimanngornikut nikingassutaasut annikillisinnissaannut periarfissaqalerput. Gustav Ostermann, ajunngivissumik isertitsivoq. Isertitseriartartussukasiugamik Gustav. Uani aamma takutippaa inissittualaavillugu. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat målit nikingassutaasut sisamaalerput. Ajanneqangaatsiaraluarluni. Imminut pilliutigiusaannavilluni isertitsivoq. Milo Rosing iserteqqinneqartussannguatsiarpoq, nunarput sinnerlugu unammisartoq. Tassa aamma målit nikingassutaasut tallimaarusaaginnalerput, aatsaaginnaq qallunaat isertitseqqimmata. Uani qussernermi Nuno Larsen nassataritsikkami. Peter Lynggaard. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat målinik arfinilinnik qallunaat maannakkut siuarsimalerput. Tassa aamma Niels Møller muminnermi oqaloqatigineqatsiarnermini eqqartugaat uani unamminermi soorlu malunniutilersoq nukiit minutsit 30 siulliit annertoorujussuarmik nukipparujussuit atorneqarnikuugamik assut pissangatigigamiuk minutsit 30 kingulliit ingerlaneranni qanoq nukissaqartigiumaarnersut anginerullutillu oqimaanerungaatsiartut unammigamikkit kiilut qulit ilaatigut angusarlugit imminnarminnit oqimaannerit unitsinniarsarisaqattaaramikkit timimikkut malugilersimassannguatsiaramikku. Aammalu sukkasoorujussuarmik tamarmik arsarlutik imaappoq konditioni aamma tassani apeqqutaasorujussuanngortussaalluni immikkoortup aappaani. Peter Lynggaard, uani unamminermi aappassaa isertitsimmat, qallunaat målinik arfineq-marlunnik siuarsimalerput. Kinguarneruallaassanngikkunik soorlu team timeout pisariaqartilissagaat kalaallit unammisartutta. Aarimmi. Tamatumuuna tusaasinnaassavarput qanoq oqaloqatigiinnersut. Sørg for nu at have fokus på banen. Det vil sige, playmakeren, der dirigerer. Det er rigtig fint med mange beskeder, men Men nu er det playmakerne eller ude for os, der dirigerer. Så det er dig, der går ind og dirigerer nu. Vi skal ikke have for mange input. Brug al energien nu på at koncentrere om kampen. Lad være at snakke dommer, det klarer vi. Ikke? Fokus på. Hvad siger du? Masuleqajaagatta arpaqattaarpallarnerussaassagut. Angrebet sivisuumik taava forsvaret iluatsinniarsarinnassavarput. Det er dem, vi skal fokusere på, det er forsvaret i dag. Ja. Så må vi sætte. Hey, hey, hey. Minutsit kingulliit ataqatigiittariaqarpugut, avissaartuutilaatta. Nukigut ataatsimut atortigas. Tre kalaallit, en, to, tre. Uggornaqaaq Minik Dahl Høegh, uani unamminermi peqataasinnaanngimmat sukataallaqqissorsuuvoq aamma oqalunnerani ingerlaannaq malunnarpoq qanoq sukataaqataatigisoq. Suu. Uani unamminermi malunniutilerujussuusimasinnaagaluarpoq. Siorna Panamerikami pissartanngorniummata unamminermi ataatsimi målit 15-it angullugit isertitsisarpoq. Taavalu aamma Danmarkimi håndboldligami unammeqataagaangami takusarparput. Ungasianinngaanniit sakkortoqisumik isertitsisartoq. Kisianni aamma tassa oqaatigisaa taanna ilumoorpoq minutsit kingulliit ataqatigiissumik atorneqartariaqarput aammalu akutaani peqqartorlugu, qasuleqqajaaneq malunnarsilermat arpaqataaneruersaarluni, ulapeqatigineruersaarlugit periarfissap takkunnissaa utaqqilluarlugu tunioraanerit pisariaqartut. Suu, taavalu qeqqaninngaanniit aqutsisup taakku kikkut, imaluunniit suna aftale atorneqassanersoq aqullugu eqqaavaa Niels Møller. Ilaatigut ufforinngitsuugassaanut ajorpoq. Miki Heilmann Danmarkimi unammisartuunersoq siusinerusumik misilissimanngimmagu. Uani unamminermi takuarpoq qanoq piginnaaneqartigisoq. Unamminerit sakkortuut ukioq naavillugu amerlasuut aqqusaarlugit ukiup arsalinni unammisarsimasuuguni killiffigisinnaasaraluaa imaannaasimassanngikkaluaqaaq. Minutsini marlunni misitaasariaqassaaq. Aamma ingerlaata ingerlaannavik. Ja. Taanna Niels Kjeldgaard Andersen. Ja. Mikisikkamiuk niuni, uani takusinnaavarput arriitsinnaani. Arsartumik ataatsimik amerlaneruneq atorluartariaqarpoq. Qallunaat målinik. Arfineq-marlunnik. Arfineq-marlunnik siuaqqanerat annertunerulersinnaveersaartariaqarami. Suli minut 17-it sinnerlugit unamminermi ingerlanneqartussaapput. Taanna Kreutzmann isertitseraluarpoq aamma assersuisut målimiittullu suleqatigiilluarnerani uani takuarput kiap sorleq suatungaa paarissaneraa isumaqatigiissutaarpoq. Suu. Taanna assigassani. Målmandit pikkoreersut assersuisunut taamatut ikiorluarneqaraangamik tassa aamma malunniutigillualertagaat. Suu, Simon Skov Hansen tassa saamiatungaminni nalunnginnamiuk nammineq assigassaralugu taakkunnarluni asseriartorpaa. Qujanartumik Frank Mikkelsen assigiillattaavippoq. Milo Rosing agguartigilussuuvoq. Måli ineqanngitsoq uniulaartoramik. Suli isersimanngorujummat immaqa nukingerpallaannginnerulaarluni inissilluarsimasinnaagaluarpaa. Suu. Suli sekundit 32. Ataatsimik kalaallit amerlanerupput. Målmandi anisikkallarlugu. Qallunaat arsartuut tamarmik avalsimapput. Frank Mikkelsen aamma isertitseriaraluarpoq iluatsinngitsumik. Uggornartumik arsaq annaasaq amerliartorput. Tassa immaqa qasulaalernerup aamma unerisaanik. Aamma taasinnaasagut pisariaqanngitsumik arsamik annaasaqarnerit amerlipput. Minutsit 15 sinnilaarlugit amigaataapput. Tassali piffissaqarluarpoq angummateqqinnissamut. Dommerit talini kivippaa. Kisianni assorsuaq isertitseriallaqqipput ukua qallunaat U21 nunanut allanut unammisartui. Aamma oqaatigisariaqarparput Akutaaneq uani unamminermi iligiinnut pingaaruteqaraluaqisoq taamaattoq takutitsilluarnerusoq aamma takusarnikuuarput. Ukiut marluunnguatsiarput matuma siorna maani Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi qallunaat nunanut allanut unammisartuinik unamminermi peqataagami taamanikkut takutitsineq ullumikkut takutitaaniit pitsaaneruvoq. Aamma taamanikkut GOG-mi isumalluutaangaatsiarluni arsartartuunerni nalaani, imminut tatiginera qaffasissorujussuugami. Rane Brandt. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Assersuisoq piareersimalluarninnera atorluarlugu taanna isertilluarpaa. Målmandimut takujuminaatsorujussuugunarami timaa avaqqullugu. Assersuisoq, talimi siaarsinnaanera tamaat atorlugu taanna iserteriaramiuk. Ajornannginneqartaramik qallunaat. Suu, uku. Miki Tuuku minutsit 30 siulliit assersuilluartorujussuugaluarluni maannakkut assiisarnera sakkukilliartartut malunnarpoq. Taamaalilluni målit qulingilualerput. Minut 17-ingajaat tallimariinnaramik. Taamaammat ataaqqapput kalaallit umernermut kingorna. Tassa ukua qallunaat nunanut allanut unammisartui U21 uani unnuk manna Danmark sinnerlugu unammisut. Tassaapput nunanut allanut unammisartooqatigiinnermi Danmark sinnerlugu nunat tamalaat unammineranni suli maannamut ujaminnassimanngitsut. Qallunaat nunanut allanut unammisartoqarnerminni inuusuttuaqqani U21 tikillugit nunarsuarmi pikkorinnerit akornanniit tarnikuupput arsaleriarlutik. Christian Intelep isertitsinera uani takoreeratsigu tassa målinik kiissutaasut qulinngornerani oqaatigisinnaavarput qallunaat U21 unammisartui nunarsuarmi pikkorinnerit akornanniittuarnikuupput. Kisiannili uku unammisut nunat tamalaat unammineranni suli ujaminnannikuunngillat, allat EM-imi aammalu U21 liinnarneranni ujaminnattarnikuusut uku suli ujaminnannikuunngimmata sungiusaasuata pissangatigivaat qanoq sapaatip akunneri sisamat qaangiuppata VM-eqataaleranik ungasaqarumaarnersut. Pakaalluavittoq Akutaaneq. Tuummiamiuk nummer 6-ip. Frederik Ladefoged Blasiewiczip. Minutsini marlunni anisitaassutigiva. Kalaallit straffemik isertitsereerpassuupput Minik Dahl Høegh. Nummer 33. Piareersarpoq. Siulleq isertinnikuuaa iserteriakkani straffertarfimminngaanniit. Aammalu uani isertillugu. Uani unamminermi isertitaasa aappaat. Ingerlaannaq immaqa iserteriarsimasinnaagaluarpaa. Aap. Taanna tigoriallaata uummanni piarivinnginnerani. Imaluunniit isertitseriartuusaariarluni Nuno Lars Olsenimut tunniullugu. Suu. Kontramik pitsaasumik pissarsingajavikkaluarpoq. Ateqallartinneqaqqaalaarallassaaq. Team timeout qallunaat. Aap. Taava qanoq eqqartuissanersut. Der er 41 sekunder tilbage af underantallet. Det kunne være et fantastisk mål, at vi kunne spille dem ud. Det kræver, at vi kan få nogle frikast. Det nemmeste er nok at få noget på udvendig side af boksen på en eller anden måde. For ellers så får vi ikke lov til det. To venstre, så jeg er bare til venstre og spiller dig. Så skal du bare mand, mand. Fløjen bliver væk. Fløjen er. Ja, fløjen bliver også væk. Klar på, han går højt derover, han går højt derover. Så må række et frikast. Så anden gang, så kører vi tre. Ja. Okay, så får vi skiftet på det. Tag lige det her med, og så får du en pause derefter. Hey, det er 6-0-forsvar, du bliver inde. Det er 6-0-forsvar, og vi er fuldtallige. Hey, dreng, kom her, mand. Bliv nu ved med at holde den her koncentration, mand. Kom, en, to, tre. Danmark. Tassuuna sekundit 41 peqqaavaat suli ikinnerusussaagamik. Tamaat saassussiniarsariniartik målmandeqannginnamik. Taannartaa atorluarniarlugu 3 metereqattaarniarlugu eqqaavaat Morten Henriksen. Kisianni qanorpiaq tunioraannerup ingerlanissaa aalajangersimaqqissaartumik eqqartunngikkaluaraa saasinnaavarput arsartuisa namminneerlutik. Arsartui namminneerlutik isumaqatigiipallaraarput qanoq iliorsinnaanerlutik. Miki Tuuku kingusinaarfigigamiuk taamaalilluni minutsini marlunni anisitaassutigivaa, aajuna arriillisinnerani takuarput. Tunuaninngaanniit nusukkamiuk. Qasulerneq malugilersimannguatsiaramiuk Miki Tuuku Sørensenip minutsit 30 siulliit assersuinermi nukipparujussuit atornikuugamiit. Kisianni aamma uani unamminermi takuneqarsinnaavoq aappaagu Panamerikamiut pissartanngorniunneranni VM-imut anngunnissaq kalaallit angusinnaaniassagunikku timikkut nukittussuseq qanoq annertutigisoq tikisariaqarlugu. Una tamalaat unammineranni angissuseq atorneqartorujussuusarpoq oqimaassuserlu. Tamaasa piginnginnatsigit sakkugisinnaasannguagut atortariaqassagatsigit aappaagu Panamerikamiut pissartanngorniutilerpata. Suu, uku aamma ingammik taakku Brasiliakkut Argentinakkut aamma Chilekkut nukittorujussuusaramik timikkut. Tammaat talini kivinialiivissavaa. Suli sekundit 55 kalaallit ataatsimik ikinnerussapput. Tammaat talini kivippaa. Tassa qaninnerpaagamikkit målinik marluinnanngoraluarpaa kinguaqqanertik. Suu. Uanilu namminermi kalaallit siulliullutik isertitsimmata Nuummi Illorsuaq timersortarfik nippallualaavissoraluarpoq. Tamatumali kingorna kalaallit malinnaammersoraluartut. Minutsit ingerlatillugit uku misilittagartunerat anginerat oqimaassusaallu malunniukkiartorpoq. Arsarnertik taanna atuinnaramikku qallunaat sukkassuseq taanna atuinnarlugu kalaallit appaallattarnerat. isaatitsinermik atortarlugu. Unammisat imaannaanngikkaluaqisut Angutimmarik Kreutzmann uani unamminermi takutitsilluaqattaalaavissorpoq. Suu, isaatitsilluaraagut Angutimmarik. Maannamut tallimanik isertitaqarpoq. Arsaq sumut killikkumaarnersoq takoqqaariarlugu dommeri maliliivoq. Minutsini marlunni anisitaatitsisoq aajuna Angutimmarik Kreutzmann kingusinaarfigigamiuk iperaraluarpaa kisianni tigumminera naammassimavoq minutsini marlunni anisitaanissamut. Aaron Mensing. Aalut. Aalut Sønderjyskeminngaanneersoq. Aap. Anisitaavoq. Taanna ukilluan tunniussinerat iluatsingajappaa kisianni qallunaap arlaat patikkamiuk Nuunu Larsen isigaanut. Aap. Tamatumuuna sassajaarnermiut Miki Tuuku Sørensenip initsillualaavissorpaa. Suu, sinaanut tunioraalluaraavikkamik treertillugu taavani isuaniittoq. Uani takusinnaavarput arriitsinnerani tunniuttaqattaarnerani. Aap. Qallunaat soorlu oppressimi taasagaanni isuata tungaanut akuullualaavissorpaat. Tassa Angutimmarik Kreutzmann uani isertitseqqippoq, uani unamminermi arfinilissaa isertitsilluni. Nalunut allanut unammisartumut peqataasarnermini uninngallatsiartarnikuuvoq. Nammineq kissaatigisamigut ilaatigullu ajoquseqqineq pissutigalugu. Neriunaqaaq tassa ikkusimangaatsiartussanngorluni uteqqissimassasoq aappaagu isumalluutit ilagilluinnartussaavaat Panamerikamiut pissartanngorniunnissaanni. Tony Brandt, pingajussaa isertitsivoq. Frank Mikkelsenimit assorsuaq tunillualaavissorneqarluni. Aajuna takuarput. Ingerlatiinnavik. Ungasianut Frank Mikkelsenip tunniukkaa. Toqqarluarlugu arpatassikkamiuk. Aap. Minutsit tallimat. Suli marloriarlutik unammisaqattaartussaapput. Kalaallit qallunaallu. Uani unamminermi. Iluatsittut arlaqarput kisiannili aamma soorunami iluatsinngitsoortoqaalummat målit nikiassutaasut arfineq-pingasuupput assersuinermi qangartitaqattaarneq taavalu aamma appakaanniarnerup ajornartorsiutaanera uani unamminermi. Qujanartumik sunniuteqarpoq. Suu, qujanartumik minutsit kingulliit Frank Mikkelsen assiillualaavittarami. Ikiliallapput taakku målit nikingassutaasut. Aap. Tamatut forsvarimi ikiornerusinnaagunikku suli aamma annaasaqattaarnerusinnaassaaq. Suu, malunnarami, qallunaat assersuineranni assersuisut Målimiittuusullu suleqatigiinnertik sungiusimalluaraat aamma aatsaat taakkuullutik unammeqatigiilinnginnamik imminnut sungiusimanerat malunnarpoq. Assersuisut målmandillu suleqatigiilluartarput aammalu tigummineqangaatsiaraluarlutik periarfissat takkunnissaannut tunioraanerup ingerlatiinnartarnera arlaleriarlutik unamminerup ingerlanerani takutippaat. Frank Mikkelsen assiittualaarissarpoq. Team timeout. Utersaattoq. Aamma periarfissarsiortikkaluarpoq aamma annaateqqikkamiuk. Sualaassagut team timeoutimik qanoq oqassanersoq. Fast i forsvaret, samler op, og så holder vi angreb. De samme ting. Nu skal vi ikke lave nye ting. Rundgang med kryds. Rundgang med kryds. Helt frit. Og så Danny kommer. Ja. Men spil nu videre. Lad os holde bolden. Vi skal lave flere mål. Vi skal slutte ordentligt af. Kom så, gutter. Hey, hey. Kom nu. En, to, tre. Hey. Hey. Joo, tassa eqqaavaat forsvarimi taamatut sukataaqatigiinnassatut målmandi ikiortuarlugu minutsini kingullerni. Taava aamma isertitatik amerlat teqqilaarlugit. Ukua rundgangit, streg anillaleriarluni ingerlateqqittarneri taakku saassussinermi atornerullugit minutsini kingullerni nutaaliorpallaarnatik. Aap. Minutsit pingasut. Nunarput sinnerlugu unammisuni immaqa qaatigisinnaarput, Angutimmarik Kreutzmann ullumikkut nunarput sinnerlugu takutitsilluarnissaavoq. Assersuinermi Miki Tuuku aallartilluaraluarpoq kisianni aamma assorujussuarsimaneq kinguneqarami hunnorujunermi piareersimanngitsoqattaarami Daniel Brandt. Sittuaraaltu. Qallunaat paarlatsissamaataat qiviarlugit isertitsinani takutilaarpaa aamma. Målinik ilanngutaasut qulinngoraluartullu ikiliartorteruusaaleramikkit uanili isertitsertattut kisianni. Kinguaqqangaatsialeraluarneq iluarsiallanneqarnikuuvoq. Ernumanarsileraluarami qallunaat siuangaatsiarnissaat målit qulit sinnerlugit ajugaanissaat. Kisianni soorluuna maanna målit ikiassutaasut arfineq-pingasuummata arfineq-marlunngortinneqarsinnaallutillu. Unamminerup sinnera. Unammersuumaat. Miilup pissinnera tamaat målimiittuusup malittaaqqissaaramiuk asserpaa. Aana arfinilinnerani takuarput. Pissillualaavissoraluarpoq. Målimiittut Simon Skov Hansen atuartualaavikkami Miilu isertitsereernissaa. Danny Brandt. Minutsit kingulliit taanna assortuarpoq. Assut kalaallit kinguaqqangaatsialeraluarnerata illuanut saatinnerani taanna pisooqataalluarpoq. Taanna pillugu tuiatigut taanna pattanaagassaasoq. Joo, minut. Takanna aamma soorlu qasorpasissoq anersaarpoq. Anertikkartupilussuanngorunarpoq. Aqqaluinnginnaan. Arfiniliinnanngorpoq. Målimi ikiassutaasut. Aap. Målit qulinngualuallartullu. Qujanartumik. Iluarsivaat pingaartumik team timeout kingorna. Namminerlu naammassivoq. Nammineq naammassivoq. Qallunaat ajugaarput 37-aarlutik. Kalaallit 26-aarput. Qujanartumik immikkoortup aappaani qeqqata missaani målini qulit kinguaagaluarnertik ilungersornermik kalaallit annikitsisippaat måli arfiniliinnanngortillugit nammineq naammassinerani. Suu, aamma tassa taanna Imaattut tunniutiinnartutut pissuseqannginnissaq pingaarutilerujussuugami. Taavalu aamma. Taamatut ajornartorsiuleraluarnerup aagerneratut taasariaqarpoq målit qulit aqqanillit kinguaqqaleraluareerlutik. Taamaappoq. Taavalu aqaguagu unammeqqinnissaminnut aamma taamatut upperinissaanut periarfissaqarnertik ajugaanissamut taamatut upperinerani aamma pingaaruteqarluni. Tassa. Qujanartumik aqagu qasuersaarnissamut piffissaqarpoq. Taavalu aqaguagu unammeqqittussaapput nalunaaqutaq sisamanut aallartittumik. Taavalu aamma sapaatiuppat aamma naggataarutaasumik unammeqqikkumaarput. Taamaasilluta Kalaallit Nunaanni unammisartui Danmarkilu sinnerlugu U21 unammisartut unamminerat malinnaaffigereerparput, qujanarlu malinnaaqatigatsigu. Ikinngutigiittut unamminerit aallakaatinneqarnerat Grønlandsbankimit aningaasalerneqarpoq.